crunch au bossu, puis on va utiliser la résistance qui vient de la poulie. Donc on va prendre les cordes comme ça ici, pour se mettre à une bonne distance du système de poulie, pour faire en sorte que dès le départ, il y a déjà une tension et on ne veut pas que la petite boule ait racoté sur la poulie. Donc les pieds quand même assez près de moi, large pour être stable. Je vais laisser une bonne extension de tronc vers l'arrière pour venir épouser la courbe du bossu, pour faire en sorte de maximiser l'étirement. Puis je tiens un peu les cordes comme ça à bout de bras pour maximiser la tension dans les abdos. Fait que quand je remonte, on veut un crunch, on vient s'enrouler sur soi-même, comme ça ici. On voit, je ne laisse pas les poignets aller trop vers l'avant. Si je revois vers l'avant, il y a très peu de tension qui reste dans le corps à ce moment-là. Donc je garde les bras droits, grosso modo aligné avec le tronc. Quand je retourne vers le bas, je maximise l'étirement. Je me redresse, flexion maximum du tronc. Puis quand on entraîne les abdos, c'est toujours de maximiser la contraction le plus possible, d'essayer d'éliminer le momentum, parce que sinon, avec du momentum, on peut faire 200 répétitions sans trop de problèmes. Le but, c'est pas d'en faire le plus possible, mais c'est de recruter les abdos au maximum durant le peu de répétitions qu'on fait.